Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba lɛr ba jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛ liŋ ɔnɔ ji̱n deri subscribe kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kɛ kä Nuer Online TV channel bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ, ɛ lɛr ɛmɛ ɛ lɛr mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Mayom County, banɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɔ la̱r kɛ jɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛn lɛr bi kɔn liŋ kɛ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ kɛ mɛn ca lat ɣöö cholera cɛ nɛy ti cop kɛ 204 cɛ kɛ näk rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi, ɛ jɛn da̱a̱n bi kɔn liŋ. Ɛn ɛmɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th puɔl pua̱ny ɛn da̱a̱n ɛn mɔc kɛ nɛy ti kɔn tin tekɛ juey in cɔal kɛ cholera mɔc kɛ kɛ wal thi̱n. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ ɛn ram mi cɛ moc kɛ juey la jɛ a gua̱r kɛ piny kɛ ba jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kä thim kɛn kɛ bä. Ɛ jɛn da̱a̱n bi kɔn liŋ a duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn li̱w nɛy ti 204 kɛ jɛ rɛy wec kä Mayom County bi kɔn liŋ kɛɛl kä jɛn lɛr ɛmɛnɛ. Rɛy wec kä Mayom County ci cholera nɛy ti cop kɛ 204 cɛ kɛ näk, kä ci cholera pek nɛɛni ti cop kɛ 100 cɛ kɛ kɛp. Ɛn juey mɔ nɛy ti cop kɛ 100 cɛ kɛ kɛp rɛy wec kä Mayom County. Cikɛ mi cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɛy 204 cikɛ li̱w kɛ jɛn juey cɔal kɛ cholera mɔ. Kɛ nɛy ti 204 kɛ nɛy ti ca gɔ̱a̱r piny ɛn ɣöö näk kɛ juey ɛn cɔal kɛ cholera. Wac kɛ ti ca gɔ̱a̱r piny ca lan ni jɛ ce̱tkɛ mɛn dɔ̱ŋ dee wee to̱ ci raan cɛ li̱w lɔrɔ baŋ. Nɛy ti kɛ nɛy ti ca ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ kɛ kɛp, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ca gɔ̱a̱r piny kɛ jɛ. Ci nɛy ti 204 cikɛ li̱w kɛ ɣöö cholera cɛ kɛ kɛp kä ca nɔmɔ ca jɛ ŋa̱c ɛ nɛy tin kɔn tin ti puɔl pua̱ny ti pinydiɛn. Kɛ ɣöö la kɛn ka thɛm kä la na la ka guic kɛ bä kɛ ta̱a̱ dan ɛn däk juey mɔ däk kɛ kɛ. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ji̱ puɔl pua̱ny rɛy wec kä Mayom County, kɛ jiɛc lat cäŋ kä 13 kä pay 1 ruɔ̱n 2025, ɛ jɛn mi lar kɛn lɛr mɔ kɛ jɛ. Ci kɛn lar ji̱ media kä rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö juey ɛmɛ ca juey mi bec bec kä cɛ nɛy 204 cɛ kɛ näk rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi ɛnɔ. Ci ram ɛn la lɛri puɔl pua̱ny ɛ lat kä Mayom County cɛ jɛ lat inɛnɛ. Cɛ jɛ lat ɛn ɣöö rɛy wec ɛn wi̱ni ɛ jɛn tëëkɛ pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ca kɛp ɛ juey cɔal kɛ i̱ cholera. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ɛn Mayom County rɛy wec kä South Sudan, ɛ jɛn wec ɛ nhiam mi tekɛ pek mi di̱i̱t mi ci ji̱kɛ cikɛ li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci kɛn lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɛy 204 cikɛ li̱w thi̱n, kä nɛy ti 100 cɛ kɛ kɛp kɛ jɛn juey mɔ. Cɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ ram dan ɛn lɛt rɛy puɔl pua̱ny ɛn gua̱a̱th mi kiɛ muktä puɔl pua̱ny. Ɛ jɛn nɛy ti cop kɛ 100 kɛ nɛy ti ca kɛp juey mɔ. Ci nɛy ti cop kɛ 300 rɛy nɛn cop kɛ 100 ɛ tɔ̱, 300 wa cikɛ pual pua̱ny ci kɛn ɛ jek. Kä rɛy nɛn ɛ tɔ̱ ci nɛy ti cop 204 cikɛ li̱w thi̱n kɛ jɛn juey mɔ, juey cɔal kɛ cholera. Cɛ lat ɣöö nɛy ti cop 204 tuɔɔk kɛ kuëndiɛn ni kɛ cäŋ kä 14 kä pay 12 ruɔ̱n 2024. Jɛn tuɔɔk kɛ kuëndiɛn ɔn ɛ beni kä cäŋ kä 13 kä pay 1 ruɔ̱n 2025. Di yɛn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, la ɛ pek mi tɔt ɛlɔ̱ŋ mi kɔn kuɛn kɔn kɛ kiɛ ka̱a̱thkɛ. Cäŋ 14 kä pay 12 gua̱a̱th ɛmɛ. Cäŋ 14 kä pay 12, ɛ bä kä ruɔ̱n 2000, cäŋ kä 14 kä pay 12, kä jɛ ruɔ̱n 2024, ɛ beni kä cäŋ kä 13 kä pay 1 ruɔ̱n 2025. Nyuɔthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ci pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛn mɛn da̱a̱n ɛn cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kɛ näk kɛ jɛ. Ɛ gua̱a̱th mi tɔt, kɛ ɣöö ɛn cholera, juey, käpɛ kɛpɛ na kɛ jɛ, kɛpɛ na kɛ dup ti gööl. Kä kɛpɛ na lo̱ŋ kɛ thil ŋuni, kɛ thil pi̱i̱ni ti gɔw ti mathkɛ. Ca lat ɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wec in wi̱cdɛ mi, kɛn nɛy ti kɔn in thop kɛ lɛr in ɣöö ɛn tämɛ ca wal ca kɛ tuk kɛ mi mathkɛ kɛ, lo go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ba juey mɔ ba jɛ thuk duundɛ ɣöö ŋotdɛ, go̱r kɛn luäŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci kuäär ɛn kɛɛp Mayom County, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö cholera cɛ wec thiäŋ, ɛ jɛn cholera ŋotdɛ wëë kɛ mi näk ɛ naath, cɛ lat ɣöö ɛn juey ɛmɛ, ɛ juey mi go̱o̱r ɣöö dee tit, kä dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ, ɛ jɛn dee nɛy diaal dee kɛn pi̱w, dee kɛn ka thɔl, kiɛ dee kɛn pi̱w ti wiɛc wiɛc dee kɛn ka maath. Ɛ lo̱ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bi naath rɛn rialikä kɛ ɣöö ba pi̱w ba kä thi̱i̱, kɛn ɣöö bi naath bikɛ mi̱th kɛ kuän mi gɔaa kiɛ kuän mi ci tuak, kä kuän go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ba jɛ thal ɛ gɔaa kiɛ ba bɛ tuak kɛ ɣöö bi bacteria ni, kiɛ dee jua̱thni, bi kɛn kulɛ li̱w thi̱n. Ɛnɔ, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ jiök, cɛ jɛ thöp kä community diaal ti tin rɛy wec in wi̱nɛ mi, kä ɣöö dee nɛy diaal dee kɛn pi̱w dee kɛn ka thi̱i̱, kiɛ pi̱w dee kɛn ka moc kɛ thok ker, kiɛ kɛ katdɛ. Ɛ nyɔk kɛn pi̱w pa̱nykiɛn bakä yi̱k thɔl gua̱a̱thɛ daan ɛn rial kɛ kɛ kä. Duŋnɔ mi ram mi cɛ kɛp kɛ juey la thuɔ̱k, ba pi̱w tɔ̱tɔ̱ bakä moc kɛ katdɛ kiɛ bakä moc kɛ thok ker, kä bi ram ɛmɔ bɛ kä math. A jɛn daanɛ ca lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee juey mɔ dee jakä jakä mi gɔaa ɛŋot kɛ ram mɔ kɛn ɣöö duel wal. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ram dan ɛn la kuäär rɛy wec kä Mayom. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱o̱r kɔn lo̱ŋ ɛn ɣöö banɛ ŋa̱c. Ala juey cual kɛ cholera mɛ cɛ South Sudan kɛɛliw cɛ jɛ thia̱ŋ. Kɔn South Sudan nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, nɛy ti la Nuääri, ɛ nyoth jɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn thiekɛ kɛ thok yiër. Kä pi̱w tin math kɛn kɛ, kɛ pi̱w ti ci gɔw, kɛ ɣöö pi̱w ɛ tɔ̱ ka̱n kä rialikä, kiɛ ka̱n kɛ moc kɛ wɛldan la pi̱w la dee jua̱n la kɛ kula näk. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛn tämɛ, pek nɛn ti ŋuan lo̱ŋ, ca lat ɣöö li̱w kɛn kä Mayom County kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ kɛ, kɛ jɛ. Nɛy ti 69 ti li̱w ɛ tuɔɔk kä cäŋ 19 kä pay 12, ruɔ̱n 2024. Ɛ bi kä cäŋ 13 kä pay 1 ruɔ̱n 2025. Gua̱a̱th ɛ tɔt mɔ kä ruaadɛ mi dee nɛy 69 dee kɛ li̱w thi̱n, nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö pi̱w ti kɔn math kɛ cik pi̱w ti gɔw, go̱o̱r kɛn ɣöö bakɛ thɔl, kä go̱o̱r kɛn ɣöö bakɛ thi̱i̱, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ba math kɛ jɛ ɛ ji̱ dhuaaran. Nɛmɛ ɛ jɛn naan ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl cholera, näkɛ nɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kä go̱o̱r jɛn ɣöö dee nɛ kɔn dee kɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ rɔ gaŋ kɛ jɛ. Juey cual kɛ cholera mɛni. Ɛ jɛn ɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl, go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.